dito man lang ya, sumaya ka. Kuya, pa-shoutout. Idol Aaron Bayanban. Shout out, Rene Butterbonya. Ang cute mo naman. Grabe ka naman talaga. Solid, Aaron Bayanban. Siya daw ipalit nyo. Solid, Aaron Bayanban. Guys, ayan na yung inaantay nyo, guys. Kapag guys, ayun na yung inaantay nyo, guys. Idol Aaron Bayanban. Hinihintay ka rin nila, pre. Nag-spam nito yung tao, pre. Thank you po. Thank you, Ma'am Lisel. Nice to meet you. Nice to meet you, Idol Aaron Bayanban. Sige, idol. Karangalan yan, idol. Uy, thank you po. Uy, thank you, Ma'am Lisel. Karangalan, makakasama ka sa live, Idol Aaron Bayanban. Grabe, idol. Karangalan, idol. Rene Butterbonya. Kapaka-pogi mo talaga, miss na kita. Oh my God, man. Pogi mo, pre. Solid, Idol. Solid, Idol. Uy, thank you Solid, po. pre. Katabi mo pa si Raisus, pre, oh. Okay, ito. Divide. Jesus. Pre, Maki Pellegrino, pre. Shit, solid. Ganyan. Solid. Maki Pellegrino pa yung isa, oh. Oh, pre, ito si Matt Cayetano. Diyan po, ah. Solid, pare. Grabe, pare. Ano pa pag-uusapan natin yan, pare? Oh, grabe. Ang pogi mo talaga, pre. Singkit yung mata. Pre, pre. Pwede ka ba i-follow, Pre, Idol? nga, pre, pre. Ano ba ang pag-uusapan natin? Idol, pwede ka ba i-follow? Oh, sige, idol. Gusto kitang makalive, idol. Oh, sige, Idol, follow kita, Idol. Shit! Sobrang solid. Grabe, idol. Kanina ka pa. Idol, kamukha mo nga si Rene, idol. May kaya yati doon ikaw. Solid, Idol Aaron Bayanban, guys. Interview pa mo talaga. Pre, parehas kayo ng pisngi, parehas kayo ng ilong, parehas kayo ng hairline. Parehas daw ang kayo ng hairline. ngiti. Grabe, pre! Ganun ko. Ganito ba? Oh, ayun! Solid, Idol Aaron Bayanban. Baka 6'3 ka rin, pre, 6'4. Baka parehas kayo ng height, pre. Ano lang ako? NBA ka na lang, pre. 5'9 lang ako, Idol. At 5'9". Kahit na pala tayo. Thank you, Jonah. Solid, Idol. Guys, ano guys? Guys, ano yung nare-request nyo, guys? Ka-live ko, guys. Ang libre ng phone nyo. Ano yung ginano nyo, guys? Idol. Guys. Sabi daw si Matt. Ay, pre, mag-acting tayo, pre. Ay, pre, mag-acting tayo, pre. Acting tayo. Pre. Paano? Yung mga parang, miss kita, baby. Pre, miss Pre. kita, pre. Pre, May overwhelm ko. Pre. Matanggal ka. pre. Iiyak ako ngayon, pre. Ano, pre?